Ti Masakbayan. Ita papagayam. Isagot mi kada kayo, ti umuna pasat ti serye tayo ita alawas, ana paulwan. Maudi nga angas. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Anak, awan ti Senyor hay dito'y away. Isu kapilitan amapan ka ijay ile. Agabangak nga ro da iti pagyanak tatang. Adayo mo no ginawi da. Kinagrigat tilugan dito Hanyapay ngay, no di kasta. Sayang mo ti kinasaririt mo, no di ka agadal. Nulakat malpas mo ti Senyor hay. Mabalin mo ti agbirok iti trabaho. Uwan tatang. Agbiro kaktong iti trabaho. Katinton makaurnong ka. Mabalin mo manan ti agtuloy iti kolehiyo. Narigat ti awan adal na, barok. Kita ang tibiyag tayo dito'y away. Nagrigat. Uwan tatang. Ikagumak ti agadal. Ag Senyor Haykan, barok. Lalaing ti agadal, tapno makatorpos ka man. Apay lang nga masapul nga agadalak, Lola. At damat ipaupaw it damamakan papa. Manipod abroad apagbiag tayo. Kaya't mo ka di ang makaadal to amin akapatahadam. Idinto ta si kakatsaan. Nagrigat mat ngamin ti agadal, Lola. Saanak mat ngamin analaing. Saan ahustod ay ta akapanunutam, iho. Napatag ti adal. Ado ti marigrigat nga ikarigatan da ti agadal. Tapno lumong awlaang ti biyagda. Wana tamarigrigat da, Lola. Ngamda tayo. Ado mat ti kwartang ipaupaw it damamakan papa kada tayo. Adapay pensyon nyo. Adapay pensyon ni Lolo. Kas bitirano iti gubat. Ngam di tay ammo no agnanayon day ta trabaho da. Kasanunawan ton. Basta agadal ka, tapno pawitan da ka. Laglagi pom day ta, iho. Nagpanligi tayo iti pagnatayo. Nala tayo ti kwarta dagiti pasaheros iti bus. Kaibingay mi nga rudan boss. Kasapulan nga damat itad mi iti pamilya mi. Narigatan, naawan maitad mi. Agtutur ka. Uminom tayo pa iti arak. Kakaisu na nagbaligi tayo. Nanamen tayo timnas, ti baligi tayo. Pagsayatan namot day ti ang trabaho tayo. Nalakal lang ti makasapol iti kwarta. Basta natangken ti dure, makaliksab iti libre. Pudnot ako nam, si kalakyan. Boss, di nakmat awagan iti lakyan Saan ka di amay mayat no lalaki kunayulatan? May mayat adenggan. Lalaki, kampay iti. Amang ano inton madanon ti tiyempo. Ket, makita ka masikog ka, ha? Pulos, asaan to ang mapasamak dayta, boss? Aginggat mauding angas ko. Lalaki ak tulata. Dahito timbagada classroom Ay, nakarikap met. Urayat nga damang ilokat. Ada umay ababay dito ko. Ada igim na tulbag. Ay, iso siguro ti mangilukat. Hello? Kabarbaro ka kadidi ti pagadalan? Wen. Ijay ngamin away ti nagadalak iti junior high. Kunakon kat at transferi ka. Dito yakmat nga agad adal. Excuse me ha. Tatulbagak lang ti room. Iyag mo ti tulbag. Siya kung ti mangilukat. Miss. Dinakawagan iti miss. Adela kunamlatan. Grade 11 ka kadimat? Wen. Awan ngamin senior high ija away. Iso ngayon mayak dito ili. Jomar, amom ka diti sungbat dagiti quiz tayo. Nabiit ta pa'y dito Nga madlaw ko analaing ka. Di ka tamanagari. Makita na ka ti teacher. Amang no alaan na ti papil ta. Saan mo alingdan ti papil mo sa karakti ansar mo. Naminton reses, siyak ti makaamukan ka. Ala, kasano ngayon na makita na ka ti maestro tayo. Agsanglasak. Tapasikig ti panagkita iti papel mo. Di na madlaw day ta.
Pasikig. Ang mga no masakitan ti matam. Saan mo naparikot dayta? Tinasken. Makasakarak. Korek met amin nga answer mo itay. Inggagarak asan na kinupyamin. Tapno saan amadlaw ang nagsakarak. Sigud ka ding agsaksakar ka iti katugaw mo? Dayta tipod no. Nakapoyak namin iti pagadalan. Masadutak nga gadal. At dagaya mi di abro dagiti dadakkel mo. Nabayagdan nga dayjay. Nilolak a pensyonada ti kadkadwak iti balay. Manalon mo't dagiti dadakkel ko. Marigrigat kami. Iswa, kaya't ko ti makadal. Tapno makalungaw kami iti rigat. Kasta ka di? No kayat mo, agtinulong ta. Tulungan ka kadagiti usaram iti pagadalan. Kas kuma iti papel kanda dumapay. Ha? Ngem tulungan nakmet kadagiti sam ko nga mo. Mabalin? Sige. Ayos! Nakasarak iti gayem ko iti pagadalan. Ikarim nga gayem ta, aging ga iti maudi nga anges ta. Anya? Nalakos mo't dayta mauding anges. At ayo ang mapasamak dayta gayam. Kumusta ti panagadal mo ijay ilay, anak ko? Saan ka kadi amarigatan? Sana nang. Ken adanak iti gayam. Ngem adamot may sa agayam ko, analaing agsakar. Ngem kanayon mo't nga agilibre. Mangtad pa iti papel kan ballpen no awan papel ko. Ay, kasta ay mayat ano saan anaimot? Uwin anana ngem nagsadot mo't nga agadal. Mangnam na malangin kadagiti masakar na. Ha? Ay kasanod no awan pagsakaran na. Ay ad-adda asaan ang makaadal. No kasta nga danamdamaan na. Diyak mo't mapagkadkadan ananang. Masyanak mo't. Ay, jak ammo ti ibagak. No nasaya at dayta. Wano saan. Uresyak nga ron nanang. No maawa nanak iti usarain. Si dadaan mo't amang tad. Amo, nagkopya ka ni Jomar. Nangato nga mi tinaalam iti quiz tayo. Di mo matpigsan, Adela. Mangag na ka ni sir. Ang mga nun nababanto man ti itad na agradok. No sa anak la amasyan kan ka. Ipulong kayo ka ni sir. Uy, saan mo ta? Kaasimot ni Jomar, no ipulong na kami. No saan laan nasingpot ni Jomar? Talaga nga'y bagak ka ni sir. Apay, siya nga eh. Saan na ka di anak singpet? Kwa? Di kan samot nga min ag-review. Iso akanayon nababa ti maalam no ada eksamen. Ure ag-review ak. Nababalat ta ti maalak. Basta, saan ka nagtagtagari? Di kagdanag. Ilibre ka inton reses. Agyaman ak no kasta. Angam, may mayat no igaed mo ti agadal. Tapno saan kan nga agsaksakar wenno agkopya. Payajak pa'y makita nga ag-review ka, iho. Day tamot lang cellphone ng tiar aramidem. Adda para review para kanyak, Lola. Anya, mabalin ayamot ti kasta. Ala, ingka ag-review. Kayat mo ka di ti agulit manen indon umay atawan. Ipasiguradok, Lola. Makapasaak. Sanak nga agulit, wenno agripit. Nangaton to ti gradok, Lola. Kasano kumaan nga tungay, katjak pa'y makita nga ag-review ka. Bayam ta review, Lola. Narigat ti ag-review. Parparigatak lang ti bagbagik. Narigrigat no agulit ka, iho. Lumakay kanton iti pagadalan. Daanag yun na ya, Lola. Sanak nga rod nga agripit ko nakmet. Ipanamnamak kada kayo dayta. Ibagam katagiti kakadwa tayo. Tayin tayo man ni Jepatad. Intayo man na nagsapol iti pagsayaatan. Papanan tayo ka di, boss. Saan ka di nga kaibagbagag? Amapan tayo iti patad? Di kayat ko asawan. No anya ti puntirya tayo. Bas ka di, wano balay ti ulyan tayo. Noan niya ti masalaw tayo. Ison. Boss, may mayat sa numapan tayo iti may saan night hotspot.
adu ti babak ng amapan iyay. Mawatak ti kayat mo asawan, lakyan. Ni Busmad, lakyan manan. Awagan dak kadilatan iti tson. Madlaw ko at talaga saan ka anapas na nga agadal, iho. Pagkunan nyo matlola, nangatomat ni malalak agrado ka. Kasla jak mamati. Jak pa'y makita nga ukradam ti kwaderno ken librom. Ada ka di rumbang amaamwak, barok. Kaya't ko lang ipakamo lola, alim maingan to'y apo ko yo. Naragsakak, tawang parikot ko. Masapul nga isa ganaam ti masakbayam. Katno kasano nga aramidem dayta. Addakan ka nga agpanunot. Lola, nakasaganan ti amin. Nalipatan nyo ka din, amabayadan ti amin na banag? Ngam saan amabayadan ti kinasirib, iho. Mabalin lola, uray kita nyo. Mayat to ti masakbayak, awan dwa-dwa. Agsipot kayo. No at makita yo ang medyo nakainom. Asit ganyo kat amo yung tiaramidan nyo. Numadukot yon, ipasa yo adagos iti katuwa tayo. Ariglado, boss. Ado ti makitak ang medyo na bartag. Kampay idi, o masidagak nagdamag. Kabayatan akasasaw, at damapan itilikodan na. Kat amo yung tiaramidan nyo. Kampay idi, lumabas ti maysang. Ala, kasta ti aramidan nyo. Alaan nyo ti atensyon da, tapno di da makadlaw. Saan kayong agpadlaw? Nagamo tayo. Tapno nalaklaka ang maalilaw. Dagiti tattao dito. Sige, boss. Dayjayan ti maysa anabartak. Asit gak. Dumparak. Inton matuang kami adwa. O masidag ti daduma tatulungan da kami. Ika nga rin. Mapanmat ito iti asidag. Ngem saan kayong agigiddan? Si Kabuyong, agpamarang ka nga empleyado ditoy. Tapno si kati umuna kampay idi amang tulong kada kami. Kita agmantilaking ti salpagalakin. Dayjay, asit gan nanti pagpagana na bartag. Natumbadan. Ay, sorry. Diyak ang gagara. Ay, tulungan na kami. Nagsakit namin ti Saka. Imasidag metten, dagiti ito akakatuami. Napaprusan ti may sakaduami ti patong tinapatugawan na bartag. Dayjay, inalan ang tipitaka na. Kat inyawat na ni ti may sakadua. Mayatabuya. At tama ng diskarte. Nalaing nga talaga da ito ay alakyan. Mayat istilom, John. Agsipod ta si ka tinakapanunot iti pagsayatan. Ikang ka iti bonus. Agyaman akbus. Oh, saan ka di amay mayat? No mga ala tayo manan iti kadwa tayo. Tapno ad-ado ti maliksab tayo. Sige. Noon ta makita tayo ang maikari ako mapangitig grupo. Nga maganda tayo. Tama nga makaala tayo iti ulag. Ariglado, boss. Kilatisan tayo pa yung umuna. Ngam namadlaw tayo nga ulag. Ha? Pagtangada ko na iti barsa nga. Anya ti mapasamak iti dayta agundaway. Papagayam, di uliwayan na denggen tituloy ti serye tayo ita alawas anapaulwan. Maudi nga angas. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero Nalika. Ken itimot direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon.
Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, napingat nga agadal ni Jomar, nga anak da Fausto ken Laura. Iti sabali a bangir, sadutmet nga agadal ni Ramon, nga apo ko ti pensyonada ani Victoria. Gapo tawan senior high iti lugar da Jomar, nagpailing nga rod da itoy. Tapno ijaynan nga ituloy iti panagadal na. Kabayatan na, agsangsangit ni Nana Victoria, gapo iti nadamag na. Ita papagayam, denggan tituloy ti serye tayo ita alawas ana paulwan. Maudi nga anges, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Mayat istilom, John. Agsipod ta sika ti nakapanunot iti pagsayatan. Ikang ka iti bonus. Agyaman akbus. Oh, saan ka di amay mayat? No mangala tayo manen iti kadwa tayo. Tapno ad-ado ti maliksab tayo. Sige. No ta makita tayo ang maikari ako mapang iti grupo. Nga maganad tayo. Tama nga no makaala tayo iti ulag. Ariglado, boss. Kilatisan tayo pa yung una. Ngam namadlaw tayo nga ulag. Ha? Pagtangada ko na iti barsa nga. Apay ka di ngagsangsangit kayo, Lola. Saan pa'y matkit ni akong pirmado, iho? Agoray tapay iti sumarunong update na. Saan kayo amawatan, Lola? Anya ka diti parikot. Aday mawag asigod agayem da mamam. Ada kanuda ka sana pasamak ka na kuha da iti abroad. Anya? Anya ka no tinapasamak, Lola? Na-aksidente na kano. Iso masapul nga urayon tati sumarunong nga update. Anya? Kasano daytan, Lola? Kumusta dan? Anda na kano iti ospital. Ngam nakaro kano ti kasasaad na nga agpadpada. Apay nga nga awan ni Ramon. Nakitam ka di? Saan pa'y mat? Ang mga numala daw lang ang sumangpat. Ang mumat da di akadalan ta. Always happy, go lucky. Kaadalam ka di man ipod grade 1 kayo? Idi grade 1 na, dakkelan. Ngam gaputa nagulit-ulit, naabutak. Iso ang nagkaadalan kamin. Kasta ka di? Di nagsaksakarmot kan kay di. Kanayon idi ubing kami pa'y. No saan ko apasakaran, layatan na kitidanog. Mabutengak mat iso pakopya aklatan. Kanayon na kamad nga ilibre iti recess? Wen iso kanayon kumat apakopyaan. Kasano noon pagsakaran na ngay? Di nakakaasin tama 0. Bakat, ada kano dagiti bandido, nagdaw-dawat ka dagiti apet. Ken dagitay agal-ala iti dingwen. Wen, ada pa'y kano kadwada atumboy. Ay, alaan dalatan ti kayat da nga alaan. Naimbag no saan da nga agdangran. Nulakat, tas itatalugod ka kano amang ted. Di da ka ananwan. Hangam no natangkan kano ti ulom. Ay, amangan nudang randa ka. Ti ko na siguro dagita at tao. Kat agnanayon ti kasta amade nga aramid da. Ay, anyan tula engen ti agbalin amasakbayan dagiti kakasta aparso. Ay, mananggundaway da. Ay, nuapay mat, anagalis dagita iti panakabagi ti lintag. Dumteng to ti aldaw dagita ama nagdakdakes. Kukwada ita.
Ngam ko kwamot idatilintag inton dumteng ti gundaway. Ti cellphone nyo, Lola. Amang ano awag ti gayam yu di abroad. Sige ta sumbatak. Hello. Wen, anya ka din ti madamag. Anya? Sige. Agyamanag. Bye. Awan ka no ti kasat na gitinadangkal mo, iho. Anya? Kasalutan, Lola. Apay nga naggidanda ng panaw ka data, Lola. Day tangarod ka. Unay mo't lang arudan tigas kasat na. Hindi pa'y ngamin nga ibagbagak nga agawin dan. Ngam kinay kayat nakit din tinag-TNT ijay. Anya? TNT da ka di pa'y aging gayeta, Lola. Uwan iho. Saan damat ngamin ngay nasikaso nagitirumba nga sikasuan na. Ita, na ito'y tirigat na. Ta TNT na pa ilang aging gaita. Jomar, Huh? nadamag mo ka din tinapasamak kadagiti dadakkel ni Ramon? Apay ka di. Kasangsangpet ko ngamin anag gapo iji away. Masigurado. Masadutan ni Ramon nga agadal. Tanatay ka nun dagiti dadakkel na. Ti ama na, wano ti ina na tinatay. Naaksidente da nga agpadpada. Naipanda ka no iti ospital. Ngam, awan latta ka no. Ay sus, kaasimot ti gayon ta. Kaano nga tangay ama isang pati bangkay ta. Day tati saan tayo nga amo? Tati enti da ka no gayam ijay. Una yan. Kinay kayat di tinagtiinti. Ngam tindalan da iti legal. Tapno awan ko mati problema. Jakman amo. Kastamat timbagan ni Ramon, idi nagsabat kami ija tiyandaan. Ay, nalpasan ti klase ta. Inta iti balay da Ramon. Amom ka di no sa dino ti balay da? Wen, amok. Ita ka din ti ipapanta? Wan ko ma. Inta mat andi nga yan ah. Manungal daw ang naglangan. Amang ano sumadutan nga umay agadal. Tawanan dagiti dadakkel na. No kasta ti kunam. Di mapanta. Amang ano mapilpilitan ka mat ako muyog kanyak. Saan? Ang awagak pa'y ni nanang. Ta ibagak ang maladawak na agawid ita. Ibagak akadwa ka. Sige, tamang ano agdanag-dangag paiso. Amang ano, atapon lakid di mapukpukaw ka. Uwano, nakitaray ka. Ha? Asino kumamot ti pakitarayak ngay? Naimbag tayo may kayo agagayim ko. Nasakit na ito yung napasamak. Pakirodon ti pakinaka mo gayam. Adda kami lang agagayam mo. Kaya umay ka kumamot la agadal. At naawanan ti ganas ko nga agadal. Nalidaya ko na ita. Gayam. Talaga akas ta ti mariknam ita. Normal laang dayta. Ngam inton agbaligi kanto iti biyag. Saan to nakasta ti mariknam? Kasano ko mga agbaligi ak. Katawan matandag iti dadakal ko. Ika gumama gayam. Napimpintas si masakbayam. Naigaid mo ti agadal. Jack pa mo ti aramida kita. Mariribukan ako na eh. May mayat sa numapan kalat ta agadal gayam. Tapno saan asayang ti aldaw nga aglabas. Naimbagman, tay mayo binisita ti apo, balasang ko. Maasi kami ngamin kankwana, nana. Nasingid agayam min ni Ramon. Kat, makipagladingit kami iti napasamak. Agyaman kami balasang ko. Dakalakit di ti epekto na daytoy ka ni Ramon. Lakit di nana. Sapay agmay-may sa nga anak. Awan pa'y kabsat na. Huwan nga rod.
Kasanunto nga talaangan ti apok, no awanak tumutan. Saan kayo ko mga agsawi ti kasta, nana? Adayo pa'y ang mapasamak dayta. Nga masapul nga akseptaran tayon, dagiti pasama kakasta basang. Kaya tayo manwano saan, mapasamak dagiti banag, adi tay pulos namnamaan. Husto kayo, nana. Bilibak iti kinawada ti kapanunutan nyo. Manmano ti kasta. Ay, kaasimot ti gayam kan kaadalan ni Jomar. Naggiddan apimusay dagiti dadakkel na. Ay, awan nga raw. Nagkasang agpaiso. At dada iti sabali a pagilian tapno mangged. Ang kasjay mo't tan tinapagtangda. Ay, kita man latibyagan niya. Adda nagasat, adda mo't agmalaas. Masapol nga ikagumaan ti kaadalan ni Jomar ti agadal. Tapno may saganaan na, tinasayaat a masakbayan na. Ngam naibagamot ni Jomar, anasadot ka no nga agadal. Ay, masapol nga igaad na ti agadal. Nang runa, tanatayan dagiti namnamaan na amang biyag kenkwana. When sapay awan kano ti ammo na nga aramidan at trabaho, tanarwam itinanam ay apanagbiag. Ado akal ding tinsangpet dagiti kakadwa. Imbag lang abasto, boss. Uray ka na yun tayo ngagparti. Mabalin lata. Nga mawan matapulos ti Ricardo dito'y hideout tayo. Sana parikot dayta, boss. Ado ti mula ti tao igay patad. Adda nagmula iti sibuyas. Adda nagmula iti bawang kenlaya kas kada paminta. Igay laangan ti mapanpagalaan. Naglaka solusyon. Adda ka di mat nagmula iti bitsin? Ha? Maimula ka di matibitsin, boss. Kang kangag ko dayta sa lunsuda. Mabalin gayam nga imula tibitsin. Ang mga nupati asin, kat mabalin nga imula. Ing kayo nga roden mangala iti Ricardo. Tapno agparte tayon iti kalding. Boyong, ingkayon, mangparot kayo lata. Ha? Bingay tayo kadagiti nagmula. Ay, lakay. Nagbiit nga aglabas ti panawin. Ay, dandanin agturpos iti senior high ti anak ta. Uwan nga rod bakat. Nupadpadaanam, kasla nagbayag. Ang amno di mo padpadaanan, kasla pagbit. Addan sa kano maawat na apam madayaw. Ay, nasaririt ngamin ti anak ta. Iso maragsakannak. Si kalaang ayat maragsakan bakat. Uray siyak mata. Ang makapagkuleyo nga ta ti anak ta. No isulakit di ti makaala iti kangatuan apam madayaw. Libre ka no ti tuition na iti college. Ay, sapay kumangarod ta iso ti kangatuan. Awan ngamin kwarta abus-busen ta no agadal iti kuleyo. Into nagturpos tayo. Agtuloy kayo kaditi kolehiyo, gayam? No, mapagasatan ng valedictor yan. Agtuloy ag gayam. Sika ngay. Amumot anak apo iti utak ko. No adal ti pagsasaritaan. Oray kasano kinakapsot ti may sa atao. No igaid na ti agadal. Agbaligil ta, Ramon. Gagat lang kan anos ti kasapulan. Kasano? Kat sa anak mo't anagagat. Kan awanan anos ko. Anya nga ro ti aramidam, no di kan agadal. Makamo ditan, no anya ti pangisadsadan kanyak ni gasat. Saan nakasta gayam? Masapol adda tayo mo't lang timang birok iti masakbayan tayo. Dandani ka nagturpos iti senior high, iho. Anya ka di akurso ti anaam.
Jak pa mo, Lola. Awan pa'y napilik a kurso. Rumbang ko mga adan, tadandani kakat nga rod agturpusan. Anya ayat ti kalaka na kurso, Lola. Amangan no narigat. Kat saanak tumat lang ang makaturpos. Saan ka ngamin nga agpanunot iti negatibo? Padasam pa'y asak ba'y asumuko ka? Di ka pa'y lanang rugrugi, ibaga mo na narigat. Kasanon ngay, naawan ton pagsakarak. Makasumbatak pa nga tayo iti exam. Agpanunot ka na imbagi ho. Si kamot laeng ti marigatan no awan adal mo. Nang runa no awanak ton. Ha? Di kaya agsawi ti kasta, Lola. Diyak amo ti aramidak no awang kayon ton. Ngam awan ti tao abu mato di ti rabaw ti daga. Uray saan mo akayat. Dumteng to ti panawan nga agmaymaysa ka. Iso nga iyunay-unay ko. Nga isaganam ti masakbayam. Masigurado kasi ka ti valedictorian inton agturpos tayo, Jomar. Ay, sigurado nga eskolar kanto. Sapay ko ma. Day talang aminin ti remedyo. Tap na makapagtuloyak. Awan mo't kwarta dagiti dadakkel ko. Awan dua asika. Tasika ti kalaingan iti klase tayo. Nadamag ko ti paborito da nga estudyante ti valedictorian. Taado ka no tinaitulong ti pamilya na iti pagadalan. Unfair mat no kasta. Saan ka di? Awan mabalin ko no kastaman ti mapasamak. Adumot tin ti pasamak akasta. Gaputada na itulong ti may nga estudyante. Ison ti pagbalinin da a valedictorian. Awan ka di ti maaramidan tayo nga estudyante. May papan iti dayta abana. Kinasarita ni ma'am. Ni Lloyda akaadalan ta. Agpayson sakit ti atap mo. Aniloy da ti valedictorian. Saan kat asika? Adda igam na akas la valedictory address. Kinasarita dakmet itay. Nakunada pa'y surprise to ka no. Ket agisagana kami iti valedictory wenno salutatory address. Apay nga minakas jay. Di da ibaga. No asino at talaga kada kayo ti valedictorian wenno salutatorian. Basta imbagada mo ta mangisaganak iti speech ko. Apay nga akas jay. Pinagsagana damit ni Lloyda. Denggan tatiyawag da. No sikat ti maawagan, kaawatan asikat ti salutatorian. Kat ni Lloyda ti valedictorian. Sapay lako ma. Tas sikat ti valedictorian. Gayam. Awas salutatorian. At daytan. Asino nga ta, ti makagunod iti kangatuan apam madayaw. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti seryeta yu ita alawas anapauluan. Maudi nga angas. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero Nalika. Ken itimat direksyon ni Virgie Paclay. Computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti inkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas. Kalpasan ti klase da Jomar kan Adela. Kat napanda ije balay da Jomar tapno sarong karanda. Gaputa manong aldawan asaan asimsimrek ti kaadalan da. Impakaamo nga rod ni Ramon kadagiti gagayem na. Tinapasama kadagiti naganak na. Naglabas pa iti aldaw. Nadanon ti graduation da. Ita papagayam. Denggan tituloy ti seryeta yu ita alawas anapaulwan. Maudi nga angas.
Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Sige. Denggan ta tiyawag da. No sikat ti maawagan. Kaawatan asikat ti salutatorian. Kat ni Loida ti valedictorian. Sapay kumata si Kati valedictorian, gayam. Our salutatorian is Loida Santos. Jomar! Kaawatan asikat ti valedictorian. Kung naklagit din wag pa'y so tinamag. Ani Loida ti valedictorian. Ay na. Kablaawan da ka. Agyaman ak unay. Agyaman ak Diyos ko. Makapagtuloy ak matlangan iti kolehiyo ang libre ti panagadal ko. Kablaawan ka, anak ko. Pinagtalinaan mo, ti kinasaririt mo. Dayta ti gungguna ti nasingpet, kan nagagat nga agadal. Ay na. Ipanakkel da ka nga anak, Jomar. Ay uray kasano ti kinarigat tayo. Maituloy mo matlaang ti panagadal mo. Ikari kada kayo nanang, tatang. Magunod ko ti baligi. Awan ti imposible. No nagagat, kan nasaet ti may sa tao. Ada na sa o kanyak ti principal, nanang, tatang. Agsarita kami kano kalpasan ti graduation. Inton mapan ko alaan dagiti daduma pa akasapulan. Inton agenrolak iti kolehiyo. Aha, taapay kanaw. Mamuak to ano anya ti bagada. Kasla importante met. Ay, amin kayo kade, wenno, si kalaang. Siyak lang mo tinang ibagan na, nanang. Ay na. Imbag ta nagrarana tayo ang mga laiti card. Kan diploma tayo. Sa dinong iti pagadala minton umay pa nagsaserrek. Kunada nanang. Ijayak ka no kabisera nga agadal. Kinamaestra ti kayat ko apagbalinan iti masakbayan. Siyak. Jack amo no agtuloy akpay wano saanan. Nang runa, no agsisina tayo iti pagadalan. Sa dino ti pag-enrollam, Jomar? Agsarita kami pa'y kano ni principal. Addan sa ibagana kanya. Amangan no tulungan na ka. Kaslang amin adda kayat na nga ibagakan ka. Mapangkangarod iji ayan ni principal Ta ibagam tumot kada kami. No anyat ibaganakan ka. Sige nga ron. Tanakitak ni principal itay asimbrek iti opisina na. Good morning, sir. Ada ka di ibagayo kanya, sir? Agtugaw ka, tanapatag di pagsaritaan ta. Masapol ka saritam dagiti dadakkel mo, may papaniti ibagakan ka. Agyaman ak, sir. Adda nakisao kanyak. Ano kayat mo kano ti sumrek iti seminary? Ijay kan ngagyan, kaya't agbalin ka apadi iti masakbayan. Kayat mo kadi? Padi, sir? Wen barok. Manmano ti agpadpadi ita. Anya ti makunam? Jack pa'y amo ti isongbat ko, sir. Ti Diyos ti kang runa na pagserbiam iti daytoy nga aramidem. Isong agpanunot ka, kadag sublikan to kanyak, no addan desisyon mo. Kitaam ni Jomar ang nakatugaw iti sirok ti Akasya. Apay akas lang mariribukan. Anya nga ta ti imbaga ni principal ken kuana. Apay nga ta akas jay. Adda nga ta parikot. Asit ganda. Tagdamag ta. Kitaan ta. No umay dito'y sigod a pagsisinarakan tayo. No saan nga umay? Di umasidagtakan kwa na. Itala nga makita akasta ti Jarna. Kasla na unag ti pampanunutin na. Wen nga rod. At dalakit di pa kariribukan na. Maamuan ta dayta. Inton agsasarita tayo. Anya ka diti pa kariribukan. Anya ka diti imbaga ni principal kan ka. Da kayo man ti damagak. Umanugot kayo kadi. No ibagada kada kayo nga agpadi, wano agmadre kayo. Anya? Padi? Saan siguro ang maibagay dayta kanyak?
Anya nga ron ti maibagay kan ka, Ramon. Tulisan? Ha? Tulisan? Nalabit. Ngam no padi. Jaklamon. Sana ka mang rabrabak. Seryoso ah. Saan kami matamang nabrabak, gayem? Naklat kami lang iti saludsod mo. Si ka Adela, kaya't mo tiyagbalin na madre? No agbalinak a madre. Matulungak nga ta dagiti dadakkel ko? Day tama ti pakariribukak. Kasanunton, amatulungak dagiti dadakkel ko. Lakay, di mo ka di madlaw a manipod si mangpet ti anak ta. Saan meten a matagtagare? Uray gayam si ka, nadlaw mo day ta. Ay, kayat ko kumati agdamag. Ang urayak laengan nga iso ti mangibaga. Kasanungay, no di mo mauray ang mangibaga. Ay ket urayak tinasayat agundaway sa akto agdamag. Ang saan nga ta? Ang maipapan iti babae ti pakariribukan na. Ay, sapay kuma. Tay baganan to no anyaman day ta amang riribok iti panunot na. Ay, kaslamadaga nak. Ang mga nudinan tumaipamay sa ti panagadal na. Di ka agdanag, bakit? Nasirib ti anak ta. Di nanto dadaelen ti masakbayan na. Nakadesisyon ka kadino, nyamot lang akurso ti alaem. Masapul akaduan ka mapan-ag-enroll inton mangrugi ti panag-enroll iho. Saan kumapay, Lola? Narigat siguro ti agkolehyo. No na ba ilam tinagadal iti senior high, apay kumaadi mo ka ba ilan ti agkolehiyo? Kuna, tadda ni Jomar aparasuro. No anya ti isurat ko. Anya ti kunam. Day talalapayag mo ti makangkangag iti ibagbagam iho. Adapay papanak, Lola. Inton maminsan to na pagsaritaan ta ti bagbagayo. Ne, papanamon gay. Aguray ka tadapay pagsaritaan ta. Di na kun intal talag. Madlaw ko asaan nga interesado nga agadal ti apok. Anyang tulaangan ti masakbayan na. Katawan mo't amu na at trabaho. Ramon, apay analiday ka? Kan papanam ka di? Jak amo no sa dino ti turungak. Kayat ni Lola nga agadalak. Nga masadutak. Apay amasadut ka nga agadal. Nasaya at to ti masakbayam, no kasta ti aramidam. Para iti masakbayam ti ibagbagan ni Lolam. Saan apara kan kuana? Siyak ti marigatan nga agadal. Saan nga iso? Gapo, tasikamat lang tagnumar. Di ka katagyaman, tadapay ni Lolam amang iyal alikakakan ka. Nagtuok ti agmalmalam nga agyan iti uneg ti pagadalan. Ag-review iti rabi. Agaramid iti homeworks. Jakmat nga rod mauawatan. Agyaman kakit di taada kwarta ni Lolam apagadal mo. Kasanon no awan, anyan tungay tagbali na masakbayam. Ha? Ibagam kadagiti kakadwa, tamapan tayo iti patad. Anya ti sumaruno apun tiriya tayo, boss. Mayat no iti night spot. Duang amin ti mabalin nga aramida ni Jay. Anya ado, boss. Amo mo na, aglangay, kanagsipdot. Di mo ko na nalipata mo ti sigod nga aramid tayo. Saan ko nalipatan, boss? Ang damagak man lang. Agkalap tayo kadi iti kadwa tayo. Tapno na bilbilag tayo no adda operasyon. Imbag ta impalagip mo manenday ta, lakyan. Ni boss met, lakyan manan. Sige boss. No adda makita tayo ijay patad apagdua-duaan ti panagrup-rupa na. Iso ti kasarita tayo. No kayat na ti kumap
kumapang kada tayo. Boss, itay pa'y anadlaw ko ti lalaki nga uminom. Kasladda parikot na. Ang may samad iji suli. Amang ano mabalin na kasarita, no kaya't nati kumapang kada tayo. Sige, boss. Asitgak inton madamdama. Ang mga no adda orayan na. Paliiwa pa'y. Sikan ti makamo iti diskartem. Ammo akabalam dayta. Sige, boss. Parang mabulilikong ko dayta ako mapangkada tayo. Kas makita kiti pa nagrup-rupa na. Kas la kontrabida iti pelikula. Kat, siya ka di ti bida, boss. At ayamot bida analaan. Ha? Ni boss mat. Sanak mat analada. Nagtarak tubay. Mabalin ka di, ti makitugaw iti abay mo. Ang may sakan sa. Ha? Awan nga rod. Awan kadwak. Awan kadimat kadwam. Anta kadwak. Nang nadlaw ko ngamin analiday ka. Nakakaasitit suram. Man nakigayim kami kadagiti kakadwak. Naasi kami, kunak kuma. Kasta ka di. No maikariak lakit di agayam yun. Apay, awan ka di tigagayim mo dito. Dayta nga ron tinasakit. Tagadal ton iti kolehiyo dagiti gagayam ko. Masadutak na agadal. Dayta man ti kayat ko kan ka. Da kami, awan adal mi. Ngam naragsak kami ngagbibiyang. No kayat mo dagragsak. Makikadwa ka kada kami. Ha? Anya ka di ti aramidan niyo? Awan mat. Intayo laeng agdawat kadagiti aglaplapusanan iti pagbiag. Tapno oray saan tayo agbanog. Agbiag tayo anaragsak. Papanam ka di iho. Apay naging impake ka. Ingka ka di again roll. Agin rol, ngam iti sabali a pagsayatan, Lola. Saan kat nga di pagadalan? Sa dino ko mati papanam. Ang mga nutila sursurutam. Gagayem ko ti sumurutak, Lola. Naragsak ka no ijay. Ken awan ka no ti rigat. Adda ay amot kasta. Saan ka pumanaw? Ituloy mo ti agadal. Agbiag ti tao, nga uray awan adal na, Lola. Basta, saan ka pumanaw iho? Baybay anak ka ding agmaymay sa ditoy. Umay kayon to bisitain, Lola. O sige, inakon. Ha? Saan apok? Ang subli ka kumaditoy. Ay, awan lata. Di na kun intal talag. Papanan na ngatan. Anak ko, mabalin ka di amaamuan no anya ti pakariribukam. Maipapan ka di iti babae. Ala, apay ko mapakariribukak ti babae, nanang. Ayun tasaan kamot ngamin amatagtagari, anak ko. Kuha na, pampanunutat. Muawatag ti insingasing ti principal mi. Ha? Anya dayta nga insingasing na. Kasarita kayo ka ni tatang. Noon niya ti makunayo. Ala, orayon tangarod ni tatang mo. Ay, napan ngamin di ta kaaro, bakit? Masigurado asaan aparikot dayta nga ibagam. Diyak na mo nga rob, nanang. Naparikot para kada kayo hunusahan. Sige, inaklangan ayaban ni tatang mo. Amangan ngamin no agbayag ijay. Naimpagtasimangpat kayo, tatang. Nanang. Magagaranak. Nuan niya ti kayat mo nga ibaga. Kaya't yung ka di nga adag pa di nga anak yo, tatang? Nanang? Ha? Pade. Ne, apay anadamag mo dayta. Adda ka di arapaap mo nga agbalin apaday. Anya nga ta ti desisyon ni Jomar. Papagayam, di uliwayan adenggen tituloy ti seryeta yu itaalawas anapaulwan.
Maudi nga anges. Dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero Nalika. Ken itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti inkay Panang Tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas. Nagturpos da Jomar, Ramon ken Adela. Ket ni Jomar tinakagunod iti kangatuan apam madayaw. Isuan naragsak dagiti dadakkel ken gagayem na. Kinasarita ti prinsipal ni Jomar, no kayat na asumrek iti seminary. Ket dita, mariribukan ni Jomar. Iti sabali a bangir, nagkita da Ramon ken Jonah. Iti maysa a beer house. Ket kimapang ni Ramon kadagiti bandido, tamasadot da ito nga agadal. Kabayatan na, naibagamat ni Jomar kadagiti dadakkel na, ti insingasing ti prinsipal ken kuana. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas a napauluan. Maudi nga anges. Dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Magagaranak amangam mo, noan niya ti kayat mo nga ibaga, anak ko. Sapay la ko Pandi kay maklaat iti ibagak nanang. Tatang. Apay ko maamaklaat kami. Saan mat siguro adakas dayta nga ibagam? Kayat yu kadi nga dagpadi nga anak yu. Tatang. Nanang. Pade. Apay anadamag mo dayta. Adda ka di arapaap mo nga agbalin apade? Pinampanunot ko dayta, kabayatan ti bakasyon ko. Kayat yu kadi tatang? Apay, adda kami ti damagam. Adda ken kadayta. Ni Apo Diyos ti pagsirbiyam. Isuasan adda kami ti mangedeng. Damdamagan kayo. Noon niya ti kapanunutan nyo, tatang. Nanang. Anak ko, ti panagserbi iti Diyos, adda iti masaknan dayta. Ket no kasta ti kayat mo apagbalinan iti masakbayan, adda ken kadayta. Ngam no sumragak iti seminary, mabayag adite agkikita. Hello, Jomar. Nakaawag ka mat? Kumusta kan? Nakadesisyon akon. Sumragak iti seminary. Ammo ka din ni Ramon dayta? Saan pa'y? Sana makontak ti cellphone na. Pakipagam tulatan o kita kayo. Sige. Ang nabayag basitan ajak nakit-kit na. Bayam, tano kita kami. Idanon ko dayta. Naka-enroll kan? Wan. Ang sayang. Tasaan tayo nga agkikita kada Ramon. Jak met ammo. No naka-enroll wino saan pa'y. Kaslaawan isem na nga agadal. Ay, masyanak yung na. Kasanong no awanton ni Lola na? Dayta nga rudgat. Sana bali. No makitak, ibagak to ti imbagam kanyak. Abay, analiday ka. Di mo ka di kayat dito'y kabambantayan. Saan man? Malagip ko lang tigayem ko. Jakman amo no apay akailiw ko. Ngam jakmat amo, no kasano ka makita. Jakpay amo ti ayan na ita. Nasingpet ka di day agayem mo. Una, jak siguro nakapasa iti high school. No saan aga po iti tulong na. Naglaing iti pagadalan. Iso ti pagkupkupyak no adda quiz mi. Nasken adada ulak ti panagkayem da. Masapul nga awan ti gayem na iti patan. Oh,
Apay na pauli ka. Kwa, pampanunuto lang amin. Awan ka di ti kasukat ti panagkopyam. Kuan? No recess, ilibre kiti merienda na. Ikak pa iti papel na, kanda dumapay akasapulan na iti pagadalan. Saan apod no agayim ti kasta? Ti pudno agayim, ket awan ti kasukat ti maipay na. Saan namat kit di akinid daw? Siyak ti nagdisnudo anang Ted. John, suruan man kit di apumaltog, ti kabarbaro akatwa tayo. Adda umadani nga operasyon tayo. Sa dino, boss, makaliksab tayo kadimot lang. Siyempre, nulakat tagbaligi tayo. Isu asuruam dagiti kabarbaro akakadwa tayo, apumaltog. Areglado, boss. Hindi kay madanagan. Idi naginsayo da ang pumaltong. Nalaing damot. Nalakada makasursuro. Ket, tiagnagan iti Ramon? Nalaing kadimot lang nga pumaltog? Nalaing, boss. Ngam tilamadlaw ko kankwana. Maikulkulang no daduma. Adda ka no kailiw na agayim iti patad. Adula amin day tagayem-gayem. Ibaga malipatan na day jay agayem na ijepatad. Day tamad ti bagbagak, boss. Ang di kay madanagan. Ikagumaak aguraan na day jay ibagbaga na agayim na. Masapul ada tayo lang, ti pamaysana. Nana, umayak man. Adda ko maumay ko idanon kan ni Ramon. Nabayag basitan api manaw ni Ramon, basang. Tsak amuti na panan na. Imbaga na nga umay naksarongkaran, ngam di mo't imimay. Anya? Napnapanan na nga rudan, Nana. Talaga ka di asaanen anagadal? Namin ano nga imbagak akaduak amapan again roll. Ngam masadot nga agadal. Ibaga na narigat ka no. Kasta ka di? Kaano nga ta sarungkaran na kayo? Day tatijak am mo basang. Ada ka di ibagam kankwana. Kwana na. Kayat ko lang nga idanon ti imbilin ni Jomar agayami. Natuloy ngamin asimrek iti seminary. Ay na, naggasat day jayon nga ubing. Mayat ti bukasyon anapili na. Ngam ti apukok. Jak amuno sa dino ti ayan na ita. Hello, anak. Nabayag adi ka nakaawag Ay, kumusta kan? Nasayatak dito nanang. Da kayo nga kumusta kayo ka ni tatang? Ada ni tatang mo ditoy. Ay na, mailiw kami kan, anak ko. Kailiw kayo mutan. Aganos tayo pa lang nanang. Imbagtulan no anayan ti kinapadik. Kanayon tayo ton nga kikita. No bilang, tama idistino ak dita. Ay, kasanon, no saan adito iti pakaidistinwam. Basta nanang, dumteng to ti pa nakikita tayo. Ala, kanayon ka nga agan-anad. Uray da kayo mat ka ni tatang. Anadan nyo ti salon akyo. Alang roden, nanang. Sige anak ko. Bye! Oh, apay day ta cellphone. Awagam ka di dagiti pan nakabagiti lintag. Di ka gararami. Awan mo't lang ti signal ditoy. Kayat ko kumang awagan tigayim ko. Nabayagan adi kam nagkita. Pagan anong tigayam at ibagi na lang tiyam muna. Di nakapay sa pulon. Apay kumasa pulon ngay. Ang mga nunalipatan na kan. Kastanga-tangag paiso? Awan gayam. Itatanalain kan apumaltong. Adda ka no sirken tayo amay sa apasdak. Dakkel apon shop ken remittance center. Saan nga ta delikado day ta? Adayo ti police station iti day ti adiso. Nalakalang ti makalibas.
Ado ti iskinita ang mabalin tayo alusutan. Agwawaras tayo kalpasan na. Ngem, sigurado nga da CCTV dayjay. Dadaulan tayo pa'y nga umuna ati kuryente. Sakbay asarakan tayo. Tainton makumikom da amang tariman iti kuryente. Igiddan tayo magtagunay. Ay, unay kat dagiti managdakdakasen. Ay, nagbaligid ka no anang sirk iti dakkel a phone shop di ta kabisira. Nakadamagam. Impadamag ti radyo itay. Ado ka no ti alahas ken kwarta na alada. Ay, simot ti akin ko kwa iti dayjay apasdak. Ay, saan nga agsig siguro dagita ang managdakdakas. Dumteng tulat ha, ti panagpuluda. Ay, no apay met nga adda kakasta a klase tattao. Dagita ti makuna, arugit, iti kagimungan. Kaano nga ta, amadalusan dagita arugit, iti kagimungan. Maligit ti operasyon. Ado tinasamsam tayo. Mabalin tayo manan ti ag-happy-happy. Kastoy gayam kalakat ti amin. Nagbiit ti operasyon. Kwarta adagos. Uray saan tayo anak adal. Nalakat ti agsapol iti kwarta. Nulakat tanatangkan ti duri. Mayat gayam ti kastoy. Uray ka na yun na kastoy. Bumak nang datao no kastoy laeng. Wan. Saan ka kading agbabawi? Akim mapang kada kami? Sana polos, boss. Awan gayam. Kaano ka di manan ti sumarunong nga operasyon? Saan ka unay nga apurado? Ramon, hinay-hinay lang ako nada. Agina na tayo pa'y. Sigurado, napudot tayo kadagiti pan nakabagiti lintag. Mayat gayam ti kastoy abiyag. Imawag itay ni Jomar. Maibaunda ka no iti adayo a lugar. Manun atawan na iti seminare. Upat atawan iti kolehyo. Santo dandani upat atawan iti kinapade. Ay, dandanin agbalin anay apadi ti anak ta. Kastamet ti kunak. Ay, napaot anak yan iti seminari. Ay, agawid ko mapay met. Kasano nga ron ang makaawed. Kat kunamat nga imawag. Ta nagpakada ta maibaon iti adayo a lugar. Wen nga rod. Ay, adon a lugar tinapnapanan na. Nubilangan ti tawan. Kasla na unday a panawan. Di ta napupuutan. At ang danigaya man agbalain anay apade ti anak ta. Wen may santon nga agserbi iti Diyos. Dayta tinapili na nga aramiden iti biyag na. Ay na, nagasat ta iti anak ta. Taman mano ti agbalin apade. Kita, uray ko naantan asan abumaknang iti imatang ti tao. Iso ti kapatyan iti imatang ti Diyos. Nakasagana ka din iti papanan tayo a misyon, Brother John? Wen, brother, sapay adayo manan ti papanantayo ita. Intayo agbisita kadagiti adayo a lugar, amang ibunan nagi iti sasaw ti Diyos. Wen nga rod, brother. Ay, numabalin la ko mga iji lugar mi ti papanan tayo. Tapno mabisitak mo ti pamilyak. Tapno saan ka amarigatan. Ibilang mo lang nga nakapamilyam, dagiti papanantayo apang ibinglayan, iti sasaw ti Diyos. Sabagay, pudunta ko na, brother.
Mabalin tayo mo't amakapan iti lugar tayo. Sakbay iti ordinasyon tayo, akas padi. Ay na, brad. Magagaran ako na maordinan kaspadi. Wala siyak mo na. Naan-anayak to na kaspadi. Sumagmamanumot atawan tinapalabas sa panagan-anos tayo. Matunoy tayo titartarigagayan tayo. Naimbag abigat yun, Nana. Ada ka din ni Ramon? Ay, sino kay tayon? Saan nga agaw-awid, basang? Ha? Siyak ni Adela, Nana. Sigod akaadalan ni Ramon. Malagip dakpay siguro. Imayak, tasidag ngamin ti pangisursurwak dito balayo. Kaya't mo asawan. May sakaan aman nursuro ita. Nana. Nabayag basitan ngam sabali ngamin tinagisruwak. Ita, dito yakon amang isuro. Asidag akon. No nag-eskwela ko mamot ti apo ko. De hadal ko maitan. Kaano ka di tinaudi apan ang sarungkar na kada kayo? Jak matandaan na din basang. Nabayagan. Di nakmat malagi panjay apo. Sana bale. Takanayon kayo asarungkaran, Nana. Agyaman nak, balasang ko. Himbag pa isika. Tamalagip nakpay. Aging gaita. Sumalog tayo kadimanin, boss. At damat imawag kada kayo. Wan, agsagana kayo. Imbagat impormante, abang ko kano ti sumaruno nga operasyon tayo. At kano inaramid data na litisirog. Ijay tayo kano amagna. Nagmayaten ngay no magnatayo iti unag kitanal. Iranatayo ti rabii, taawan mo trabador. Wen, libre ti agsawar iti unag ti bangko no iti rabii. Paturugan tayo lang dagiti gwardya. Mabalinan. Milyonaryo tayon ton. Isagana tayo nga ruden ti sako. Apang ikargaan tayo iti papel di bangko. Nagbaligi tayo. Mabalin nga uray sumardeng tayo pa'y iti sumagmamano a bulan. Kaslag bakasyon tayo niya. O sige, intayo matagpakita iti patad. Akas milyonaryo. Mas daw danto, no kasano a nagbalin tayo a milyonaryo. Kasano, brother? Agsinatan. Mapan ka iti destinasyon mo. Mapanak matan iti destinasyon ko. Uwan, brother. Urayan tan, ti pan naka-ordin ta. Kaspadi. Agkita tan tumanan, brother. Goodbye, kat God bless. Kasamat kan ka, brad. Ay, makaawid ak madlangan. Kalatak dananang kantatang. Jak ibagbaga aswang patak. Darasan nyo, isa ko yung dagiti kwarta, tarumwarta yon. Chona, mutuin ti sako a pagikargaan ta iti kwarta. Sige, darasim ti agikar ka, tapumano tayon. Ha? Apa yan? Kalat nga da nagsilaw nga umasidag. Naglawag, tinakatutok kada tayo asilaw. Matiliw nga tadaramon, iti dayta agundaway. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy ti serye tayo itaalawas, anapaulwan. Maudi nga angas. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero Nalika, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Computer Recording Technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWD 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami iti Inkay Panang Tarabay.